Getur við ekki rætt þetta aðeins eitthvað? Síðast við töluðum, teitu minn, þá varstu rekin. Við viljum ekki þurfa að gera það aftur. Var ég of harður, var ég of línur, var þetta spurningum traust? Urðum að skora eða falla í haust? Hvað var að gerast, hvað var að klikka, var kannski taktikinn raun? Ég var að reyna, boltinn fór alltaf í stöng. Ég reyndi að vera Svenjur Ann. Hann er svo sænskur og kúl. Síðan reyndi ég Guðjón. Allir í fíl út í mig. Töpuðum öllu, fengum alls engin stig. Svo var ég rekin, Logi Ólafs tók við. Það sigraði svía með eitthvað nördalegt lið. Ég reyndi að vera Svenjur Ann. Hann er svo sænskur og kúl. Síðan reyndi ég Guðjón.